Kuv yuav los qhia kiag tias peb yuav trade li cas kom muaj kam nplais yom. Ces peb ua feem ntau ntau ntawm kuv no ces kuv trade rau Adip xwb na. Ces xws li qhov ntawm no yom, peb pom nws nce tuaj mus siab siab yom, ces hem xwb nws kuj tag rau hem qhais dam los na. Maib thib kuv pais 26 kuv yuav kod xwb na. Xws li raug hem qhais dam los heev heev yom, ces txog qhov no na, nws liab los ib maib yom, ntsuab na, liab los ib maib, ces maib no kuv ntseeg hais tias ntsuab tau 99 percent na, qhov kuv kod xwb xab lab yom, vim nws yog maib xa las maib thib ob, thiab nws liab los tob tob nce ntsuab pais na. Ces los peb lub no kiag na, kuv kuj yuav los trade tuam cees rau peb saib yom, kuv yuav kam nplais li 50 dollar na, kom nyob li ib lab ib xees kij no. Ces maib thib ib kuv pais yog 26, ok, xuas ngas na, tsis muaj teeb meem na. Win pais yom, kuv pais yog 26 ces los 50 na, ces thwv vaj kam nplais yog 25 dollar os. Ces maib thib ob kuv yuav rov qab pais yog ua 26 li qub na, ces yog tias maib no win no ces tas paub kiag xwb, kuv pais ob order xwb na, ces kuv los trade tuam cees yom. Xws li peb saib no yom, peb maib ntsuab peb maib liab na, ces peb maib ntsuab xwb ces nws hloov nws tsis xav muaj tau peb maib liab. Yog hais tias maib no rov qab liab ces kuv kod xwb dua xwb na. Nws yog theej ntsuab thib peb thiab uas nws yuav los ntsuab tau, ok na yom. Kod xwb tau na, los peb saib tim no yom. Ntsuab tau yom, kod xwb tau 26 dollar dua na. Yog hais tias maib no rov qab xa las tau ntsuab ces thwv vaj kuv tawm ob maib xwb ces kam nplais tas paub li os, ces kuv tsum xwb na, nws twb nyob li uas ib lab ib xees kij no na. Ho yog hais tias maib no nws ho muaj kev hloov pauv yom, piaj pees es tsis zoo li qub na, liab los ntsuab pais, liab los ntsuab pais tab sis liab ob theej lawm no ces peb xiam, tab sis kuv ntseeg 99 percent tias nws yuav tsum rov qab ntsuab tau na. Ok, nce ntsuab siab tsis muaj teeb meem na. Xuas ngas yom cov phooj ywg sawv daws na, kuv tawm ob order xwb muaj kam nplais yog ib lab kij yom. Kuv li ngov yog 250, tam sim no yog 299.4, thwv vaj kam nplais 50 percent na. Ces ua kev tawm order no ces peb ua qhov thib ib na, support ntawm kuv, kuv yuav saib raws kiag txoj xib MACD hauv no xwb na. Qhov thib ob ces kuv saib kiag raws theej thias xwb yom. Qhov thib peb ces kuv saib kiag hem xwb hem qhais xwb. Ces theej thias no ces tam sim no nws yog theej xa las zoo zoo nkauj yom. Xws li peb pom tam sim no yog ib khuj ob khuj peb khuj na, nws ua tau peb khuj xwb ces nws hloov kiag os. Nws hloov lawm ces qhov no ob maib ntsuab yom, ces qhov toj pais muaj ua kaj thiaj nws ua ob maib liab na. Tab sis kuv tab paub hais tias yuav 50 dollar xwb no ces tam sim no lawv 50 dollar lawm no ces kuv so thas nrhiav xwb. Taj laj txawm yuav zoo nkauj li cas no los kuv yuav tsis trade lawm, vim yog hais tias yus trade thaum taj laj zoo nkauj yeej tseem muaj ua kaj thiaj muaj kam nplais los mas, tab sis mas yog koj ua li no tas li no ces koj yuav tiv tus nis xais no, ces thaum taj laj zoo nkauj thiab tsis zoo los koj pheej tsis paub txaus siab li yom, ces yuav ua rau yus tiv los na. Ces feem ntau ntau cov tib neeg thiaj uas los nyob rau kev trade no pheej phoj tab tas li no ces yog yus vib nais tsis txaus na yom, yus khum tsis tau yus a lus, yus khum tsis tau yus tus kheej kom nyob txij li qhov uas yus tab paub cia tas li na, ces koj tsis paub tias koj yuav mus txog txij cas yuav tsum txij cas na yom, ces mus thiab mus mus thiab mus ces tos nco phoj tab yom, yog phoj tsis tab ces yus tsum tsis laib. Ok, nws tas paub lawm yom, ces kuv so na, tab sis taj laj tseem raws kas vib qhob, kuv hais rau nej sawv daws tias ob maib ntsuab ob maib liab yom, tam sim no nws tshwm sim li qhov peb pom tau na. Tab sis kuv twb trade nyob rau xu thij xab las ntawm no na yom. Liab los ntsuab pais, liab los ntsuab pais, kuv kod thij ob maib xwb ces kuv tas paub na, ces kuv kuj yuav so li no na.